Su ma huruay nahan ray kamunhal ray网路，伊啥吉达恩伊嘛马尔马嘎拉罗吼努嘎仁爱乡万丰国小，古木沙希尼暗达阿湾暗巴什么希尼嘎来ฮิ努嘎马基斯卡伊嘛巴达阿斯暗里马曼曼然，伊啥来网站迪拜希尼比纳斯盖达嘎嘎邦伊纳希尼安嘎努嘎马鲁马伊，乌卡伊拉希尼哈蒂纳乌马有海丹汉。Kumah nga patumal ka kakiskatan isa la siya manabihnahan ini imahaban. Idi atumal ka kabahan mubay ka rahil. May inalingo sa horo isani isa la siya marma ka raro nuka sa仁爱乡上ka万丰国小，kumusa amtal awan ka rahil num lima man man ran marawang lu am tibaw hini kusan ka kawang hini kusan ima rumai ka huwaw tahuki nuka万丰国小isa manabihnahan kumusa ay sani la siya ukay tibaw ila ka kano mauka kumusa ampak akoy ka pinaskayda。几乎我们根本就不可能量产啊，孩子那么少，你一个包包怎么量产？ Sa uwal ray kamunhal ma haydayla inak hinian ka huwaw. Hini hatinal umah yo sha hurowen ka inak hini. Papihini ha ka huwaw no ka 万丰国小isa. Mas kanila ka kinahat. Ang patingnakla ka imahabahan. Haysani ka 万丰国小ukay tibayo hini ka hako kabang. Isa haysani ukay tibayo may halma am ukay tibayo uye. 毕竟学校已经没有在用了，然后又滥用我们的那个爱心，不要再上当了。这个我们很早就没有义卖这活动了。我不喜欢这种感觉，这样会伤害到我们。 No kakama turture manabih kumusa kakiskatan ukik paray wanglu am tibaw ka kabang anahini ha tinal umah kusang ka kamakiskat imapataas sila sama no ka kamakiskat no naki tatini na siya mubay ka rahil。当然经费不少，因为票价就很贵。可是我们就讨论说，啊，一半请爸爸妈妈付，然后一半呢就是从他们的存款里面去付，这样子是不是可以做一个，这样就可以支应这样子？ Ukaila kayni maiyeh ka kabahan no ka kakiskatan maray 脸书官网isa maskan ka kinahat kusan hini 反诈骗 ray kakiskatan ka lalaka ma hayda inaskan ka kai kumusa haysani la siya ukay tibaw ka kano。万丰国小您好。本校没有义卖包包，如有相关网页讯息，绝对是诈骗，请改拨165反诈骗专线。谢谢您。你在这边在强烈的呼吁社会大众，不要再被网络上的所有的诈骗行为所影响。麻烦就是大家广为宣传，就是我们学校已经没有在做义卖，所以千万不要再做受骗上当。 Kamamayalawa hini ray 仁爱乡五界派出所manabih kumusa. Na siya ka sinakira sa horo hini ka 网站kusan IP inaskan ray kabihnuasal isa la siya am shakira ma hupayatumal. Nuka kamamyalawa ma kumusa. Am pating naglaka imahabahan ya adam idi kusa ka kabahan mubay ka rahil. Ni ukaya tau pinatulutor.